Isa na itaukei Vunavi, na lewe ni yarayara. Au gusu keimami saka tiko na ivakalesilesi vakamatanitu ena vakavinavinaka. Vakavinavinakataki saka na veikidavaki vakaturaga vakavanua. Mai lagiti saka tiko kina na noda soqo na siga levu nikua. Vinaka saka vakalevu. Tukuna saka tiko vei keitou na neitou tagane vou, dabe saka tiko qo ni sa kila tiko. Tukuna saka tiko o koya vei au qo na koro ni timi Jabeni Nadroga. Io, se bera saka ni tukuna mai sa kilai, matata vinaka saka tiko na veitalanoa qo. Dabe saka tiko qo na turaga na coach ni timi Nadroga. Coach saka tale tu ga ni timi ni mataivalu. Tou qaqa mai na valataki vanua mai Bolatagane na vica na vula sa oti. Na gauna ni World Cup. Matata vinaka saka tiko ya. E levu saka vei kemuni sega ni kila ni dua na gauna au a president saka tu ni Suva Rugby Union. Au a president tale ga ni Tailevu Rugby Union. Au mai president tiko ni Fiji Rugby Union. Au, na gauna se tou tu kina na timi ni Suva, na timi ni Tailevu, keitou dau via vakila tiko se cava dou dau qaqa tiko kina na timi Nadroga. De lakolako siga vinaka nikua meda mai veitarogi mada. Dau solia mada vei au eso na ivakasala meu kauta vei iratou na timi e rua qo. Ia, vei iratou na timi dabe tiko qo na turaga na minisita o Mister Bala. A dau kilai tu ga na timi ni Ba, sa macala tu ga na ka ratou dau qaqa kina o ratou. Ia, sa da vakavinavinaka saka vakalevu, da mai sota vakalevu na siga levu nikua. Da mai marautaka saka tiko e dua na isolisoli ni matanitu. Au kila ni yaga saka vakalevu vei ira na noda cauravou. Keitou lako wavoki saka tiko na vakalesilesi vakamatanitu na butuvanua, keitou vakaraica saka tiko na veisolisoli, solia saka tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki na matanitu, me keitou raica saka tale tiko ga so na veitalanoa e rawa ni da cakava, rawa ni kuri saka tiko kina na sasaga ni matanitu me laveta na nomuni bula, o kemuni na tiko na taudaku ni veikoro lelevu. Na isolisoli vata saka ga qo, a soli tale ga mai e rua na veitikotiko vakaturaga Nadroga, nanoa. Mataka na lai laurai saka ni nodratou mai sau na ka. Dua saka tale e kerei mai vei keitou nanoa mai, vei tale, dua tale a kerea na gym me caka. Ia, Rewaqa. E, sa lako saka tiko ga na nodra kerekere na cauravou, sa matata vinaka saka tiko na sasaga ni nodra sasaga na vakaukauwa yago e dau vukea saka tale ga ena kena maroroi na yago me kua na mavoa. Dua saka na veitalanoa oqo sa roboti Viti tiko na gauna oqo na vakaukauwa yago. Ena kila vinaka saka tiko na coach ni timi ni Nadroga. Dua saka na gauna au lai solia na nodratou iyaya vaqo na timi ni Raiwai vata na timi ni Lomaiviti. Au qai dua tale noqu cawiri mai vua na timi ni mataivalu sa ratou vosataki au. Kakua ni solia tiko na iyaya qori, sa ratou rabacaki keitou tiko na timi, ratou sega ni dau rabacaki keitou i liu. Ia sa yaga saka tiko gona, sa laurai tiko na yaga ni iyaya ni vavakaukauwa yago. Soli saka tiko vei ira na cauravou. Ia oqo dua saka ga na ituvatuva ni matanitu keitou a kauta wavoki saka tiko na vakalesilesi vakamatanitu me keitou raica na veitalanoa saka oqo. Au vosa saka tiko na vica na siga ni na rogoca tiko ni tukuni tiko ga ni tubu cake tiko ga na noda bula vakailavo na lewe ni vanua o Viti, na matanitu o Viti, na lewe ni vanua. Loma ni vica na va na yabaki oqo, e tubu tiko ga mai na noda bula vakailavo na 4 na 5 na pasede. E tiko tiko ga e dua na vanua e vuravura e tubu tiko vaqo na nona bula vakailavo vata kei kedatou. Tekivu tiko mai na yabaki 2009, yaco tiko mai na gauna oqo, na sagai tiko na matanitu oqo me tosoya cake tiko ga na veitalanoa oqo. Me tubu tiko ga na noda bula vakailavo. E levu ra sega ni kila na cakacakataki ni bula vakailavo, ra sega ni kila na ibalebale ni ka au tukuna tiko yani oqo. Na veitalanoa oqo baleta nodra sa duavata mai na lewe ni vanua, vakabibi ira na taudaku ni noda vanua. E nodra mai tauyavutaki bisinisi. Ra mai vakaduri otela. Ko na kena mai caka na noda gaunisala na livaliva. E vakabula ilavo kina. Ni kila vinaka tiko dua na ituvatuva ni matanitu, ko toya vuku tiko qo, dua noqu tuvatuva dau taleitaka vakalevu na $1,000 grant, a mai soli Nadroga mai na rara i Sigatoka na vula rua sa oti beka. A mai solia o na Attorney General. Na vica na siga sa oti au solia mai Labasa, ko na $1,000 grant. Keitou cakacakataka na $1,000 grant ya ni 2 na milioni na dola e soli, e rawa ni rawa kina vakacaca e 70 na milioni na dola na ilavo ni Viti. Baleta ni lako yani o kemuni, ni soli vei kemuni na ilavo ya, kemuni ni qai lai cakacakataka, ko e lai culacula, ko e lai vakasaqa keke, vakasaqa purini, ko susu manumanu, ko na ka lalai ya qai tubu kina na ilavo ni noda vanua. Koya nanuma tu ga, noqu vakanananu me 1 ga na milioni na dola na yabaki qo, na yabaki sa oti. Au sa raica na kena sa vakavinaka vakalevu na noda vanua, au sa nanuma me sa vakatuburi vakalevu na kena ilavo me sa na toso tiko ga. Me na caka tale na yabaki qo, na caka tale na yabaki mai qo. Me sa laurai tiko na kena taleitaki na vei kemuni na lewe ni vanua ni tara rawa na ilavo qo na nomuni cakacakataka. Na ka lalai. Vau sa vosoti kina na culacula, na buli keke, ni qai volivolitaki na makete kemuni na marama. Na veitalanoa ya qai yavalata na noda bula vakailavo. Ko tubu tu ga mai kina. Au vosa tiko na veitalanoa kece qo, e lako tiko mai vua na noda duavata. Keda tatawasewase na lewe ni vanua o Viti, ke sega ni basika na tubu ni bula vakailavo ni noda vanua. Au kila tiko ni kila vinaka na tamata vosa tiko ni qo vei kemuni. O yau a yavalata na noda vanua na yabaki 2006. E sega ni ka vou vei kemuni. E dua tiko na inaki noqu cakava na veitalanoa ya. Au a vosa tiko vei iratou na timi ni ILO, ratou tiko qo mai, ratou tiko na noda vanua, ratou lako mai Geneva, ra mai raica na taba ni veitalanoa vata kei kedatou na matanitu, vei ira na dau cakacaka vata kei ira na trade union. Au vosa tiko vei iratou nanoa. Au tukuna tiko vei iratou, o yau a cakava na veitalanoa ko veisautaki na noda bula vakapolitiki na yabaki 2006. A dua tiko na kena inaki. A kena inaki me vakatautauvata, me da tautauvata kece na wasewase ni ka taucoko e soli mai vei keda. Me da kua ni vakaduiduitaki matatamata. Mo ni tautauvata ga o kemuni tu na taudaku ni veikoro lelevu vata kei keimami na tiko mai na veikoro lelevu. Na ka ga keimami cakava me yaco tale ga mai vei kemuni na vuli, na gaunisala, na livaliva, na wai. Na sasaga tiko. Noqu sasaga ga mai na yabaki 2006. Me kau laivi na vakaduiduitaki matatamata, koya ena kauta mai vei keda na rusa. Ni raica vinaka tiko na gauna a kau laivi kina, sa da duavata tiko mai qo, sa lako vata tiko mai na bula vakailavo, ko na sautu da vinakata tiko na dua na gauna dede. So vei keda na sega beka ni raica na tasili ni gaunisala oqo na gauna sa na yaco mai kina. Ira beka ra qai lai kalougata kina ira na luveda vata kei ira na makubuda. Ia datou sa tekivuna yani oqo na ilakolako ya. Na ilakolako ni duavata. Na duavata ya ko sa tubu tu ga kina oqo na bula vakailavo ni noda vanua. Ni sa tubu na bula vakailavo ni noda vanua, au tu talanoataka tiko, qai vakasukai tale tiko mai vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu. Ya na vanua taketetaka tiko dua na gauna dede. Ni na raica na ituvatuva vakailavo ni budget na tekivu mai na 2007, 2008, lako mai me yaco tiko mai na gauna oqo. Dua na iwase levu ni lavo ya, wase ni lavo ni veivakatorocaketaki. Na gaunisala, na livaliva, na wai. Vata kei na ituvatuva e kau mai vua na veitalanoa na $1,000 grant. Nikua au solia mai oqo e 20 vakacaca na lisi. 32. 32 na lisi. Vei ira a sega tu nodra qele. Me ra vaqele, 99 na yabaki na lisi. Ya na veitalanoa a sega tu ni basika na noda vanua dua na gauna. Ra yalodei kina o ira na itaukei ni qele, sa dua nodra Nodra lisi sa dua nodra qele. Na 1000 na grant au tukuna tiko. Na vuli wale, o ira na gone. Ia, e kau mai vua na veitalanoa au tukuna tiko. Nomuni lavo na malumalumu. O ira na marama. Na veivuke kece qai tubu koso tiko ga na loma ni vica na yabaki oqo. Baleta tiko na vakanananu me vukei kina o kemuni na tu na taudaku ni koro lelevu. E lako tiko mai vua na veitalanoa ni da duavata. Matata vinaka tiko ni so era na tiko ga na bati ni sala. Basi na lako ga. Ra lako mai se sega, na basi na toso ga. Na ka ga e vinaka kina ni sa duavata tiko mai na lewe ni vanua ena noda sasaga me toso na noda vanua, na kalougata. Au vosa tiko na veitalanoa oqo baleta na ka sa vakatetea tiko mai oqo na matanitu ni sa toso ga mai na levu ni lavo. Ena tubu tiko ga kina na levu ni ka keitou na vakasamataka mai na matanitu me caka ena taudaku ni veikoro lelevu. Ni kila vinaka tiko na gauna oqo baki sa oti na wai e veimama na sau ni wai vei kemuni na connect na Water Authority e sauma na matanitu. Na livaliva na yabaki oqo sauma veimama e sauma na matanitu. Vakabibi vei kemuni na tiko na taudaku ni koro lelevu. Ni na raica na ituvatuva ni wasewase ni na veitalanoa oqo e tukuni tiko ga kina o kemuni na lailai mai na kemuni isau mai na 30,000 na dola. Veimama na nomuni livaliva e sauma na matanitu. Baleta kilai tiko ni sega ni dua vei keda tiko na veikoro lelevu, na taudaku ni veikoro lelevu e 30,000 na dola sivia na kena isau. Ya na kena inaki tiko na taketaki ni ilavo ya. Au vosa tiko vei iratou na tabana ni ILO na mataka nanoa, noqu tukuna tiko. Vica ga na yabaki sa oti keitou se bera ni taura na matanitu na mataivalu, o ira na dau keimami na cakacaka, ke 8,000 na keimami sau, na 8,000 na dola keimami saumi vakacavacava. Na gauna oqo, sega ni dua e sauma na vakacavacava me sa yacova ni sa 16,000 na dola na kena isau. Kena ibalebale na levu ni lavo taucoko e tu, sa galala me sa vagataki o koya vata kei ira na nona matavuvale. Sa sega tale ga ni 15,000, 15 na pasede na vakacavacava, sa 7 ga na pasede na vakacavacava. Ya na veituvatuva keitou cakava tiko na matanitu me vakarawarawataki na noda bula. Vata kei na ilavo sa rawa mai na tubu ni lavo ni noda matanitu baleta na noda sa duavata tiko mai. Au vosa tiko na veitalanoa oqo, vinakata tale tiko ga meda duavata na veitalanoa ni vaqarai e dua na noda kuila ni noda vanua. Matata tiko ni sa matau vei keda na raica na noda kuila ni Viti. Na yabaki sa oti au a tukuna me toso tale na gauna ni vaqara kuila vou. Baleta niu sega ni vinakata me rua na kuila e rau cici tiko na gauna ni cava qo, World Cup. Me dua ga na kuila. Koya ko cici tu ga kina na noda kuila makawa. Ia sa na vinakati me dua na noda itosotoso vou oqo me dua na kena kuila vou. Sa dua na noda yavu ni vakavulewa vou. Sa dua na veidigidigi vou. Se bera vakadua ni caka noda vanua na veidigidigi tou cakava sa oti. Ni sa kau laivi kina na vakaduiduitaki matakau tamata. Vei kemuni na tiko na veikorokoro e dua ga na laini. Vei keimami na tiko mai na veitauni, e tolu va na laini na neimami veidigidigi i liu. Dua na laini na iTaukei, dua na laini na loma, dua na laini na Idia, dua na laini mai na China, dua na laini o iratou tu mai, o, mai ta. Ia. Sa gauna oqo sa sega, sa dua ga na laini. Dua na laini o kemudou na tiko na nodra mai, keitou tale ga na tu mai Suva, ke dua tale ga na neimami laini. Sa kau laivi na veitalanoa ni vakaduiduitaki tamata. E sa vinakati me dua na noda kuila, me sa kuila ni noda Viti vou. Ena vinakati na vula o February me na qai kau mai e lima na kuila sa digitaki tiko. Se lako tiko ga oqo era na vakarewa, vakalewe fomu. Me qai vula o Maji sa digitaki ga mai na lima na dua. Me dua ga me digitaki, na qai laurai ga ko levu duadua na noda digidigi vua na kuila sa na biu mai e lima. Me qai vakarewa na ikavitu ni September. Na siga vakananumi kina na davo ni tava ni yavu ni vakavulewa. Vinaka saka vakalevu na lewe ni vanua na veitokoni vua na matanitu ena noda itosotoso. Dina ni da duidui le na politiki, ia da toso vata tiko ga. Vakavinavinakataka vakalevu da mai tiko vakalelevu na kena mai tava tiko na veivuke ni matanitu vei ira na noda cauravou na vakaukauwa yago. Dua saka tiko noqu vosa lekaleka. Au tauca sara tale tiko ga na vosa ni vakavinavinaka ena kidavaki tiko vakaturaga vakavanua na timi ni matanitu yaco saka tiko mai na nomudou dela ni soso na gone turaga sa vakasaka tiko yani na kena levu. Vinaka saka vakalevu. Julius, tabaki kemata.